खुलुमलामसुगु जतन दिबर गाहाम tin blog hainai teje khawai khukbai lamsugo tini blog khabai ni bagi samjong mutonai jara music by related blog tongai tongai rok nong ni music level no kaise content create crack khlai tona bagi te buikia bu use khlai maya use khlai manai but direct sidake nini own channel hangai haiba own channel hangai sinijangna bagi nang kaisa nini samu khlai janka OTT platform bai kringnani on bagi Shri Boyar music kaisa OTT platform Tripura Waisaswk baijak a level by no kring khiblaikhen sakone haiba ang phone kring hodi awan bisingte kring khake nini tamo engnai abang saikhanai fia sini flashback ma thanglai ganai जों साराथाके जरा गाइसो सिनि CD cassette bai choli faile bani CD cassette faile yo te abono baksa abono bo second paper khlaine choli dong tong CD cassette langani baksa original langani abono xerox khlaine te phalai bo dong koma abahai no nini rwchapmungno use khlaine baksa YouTube rang ajine ajibe dong nang rang khorcha khlaike lakh tia boka achugi no kolomti 1 futa kilai nang yawi no boka aji tongo nini video bai haikam nini kolomti kiklajak video ni bothai bosa sai tongo nini selai kaba gabai ramno atir na bagai Shri Boyar music kaisa record level Tripura Waisaswk baijak dorok angbai bo krung bai manai ani rwchapmungno ang OTT platform dajak OTT platform bobahai ngangke abongke nini like sing saimano tabuk on social media jugo Jiu saban Spotify te hangama hai te abon kri bo resu hai aba hai apps rogo sing samung mani mane ara submit khlai janke to ara submit khlai ta munai nini kaisa official artist bo nang mani manu as a qualifying ni manu as a YouTube to nini bungi YouTube channel khlai jak tong anke abo production ni bagi on already YouTube to mo kaisa verify nani ne a verify chimi production ni bagi chimi abo belakini better to official artist nge Kwrwngsa as a artist chimi official artist khlaimano abo bobo haidrok ang tabuk screen of phono gi dirwan iko ba haidrok nogi man khana je oba hakin rok mani manai YouTube as a ang man ma hakino tei Jiu saban Spotify hangama ba haidrok ni official artist ngi thangnai to aba ke ngi thanga tam khlaine sing jefro Google knowledge sing jefro search khaine ba Google thangi jefro search khaine like taba ani hai ke ba tabuk koni ko sikang Debbarma phonangka sikang Debbarma direct search khainge direct sira ki bini rwchapmungno tam dong right chito jodi computer na henge right chito nukjak thanai bini rwchapmungno tam submit khlaije tei bo rwchapmungno chapka serial list pai to pai no nukjak thanai tei mani tabu like naidi ani nukjak to mai tabu na ana sasike ajaga iko naidi no nugi ban khana je oro ani rwchapmungno tam sang submit khaijak oro rwchapmungno ko man khangke hello tune bo use khlai manai tei reels bo khlai manai Facebook bo tei Instagram bo reels khlai manai no to joto bahati no safety tei ang joto sini Tripura hasini producer no bo koine artist no bo koine to bungno bo nongni safety junno khlai tono mo sungke rwchapmungno khlai di abo obviously belakini kaham oro ang saisung ajina bagi simi ang tabo gani YouTube ni bising di saklai tunya ang musung joto no motamoti ang je manchak motamoti communicate khlaika baksa khlaya to oro je OTT platform dalni brand tongo abo kaisa paid promotion tongo kaisa free promotion tongo free ni aba alka keko fia normal he krindi ang jesing mancha help kene tei chai tongnai fia abo obviously khlaiking ke belakina sakunai sudo nang YouTube ti chimi hazar aji tongke tongya to audio YouTube nang kaham kono rang aji manong khaklayo ang sakbai thangabo ni proof tongo haiba evidence tongo jesing mancha ka ang nongni palangi nongni dolangi nongni manai ang jesing mancha chubanai tei khlainai ni khako tei joto kokbrong restaurant te fuanan bagi ang sakthri tongo tei ani te Kwrwngsa pal haiba Shri Boyar music ni founder Boyar Debbarma bobo jesing manchak chai tui tongo tei sing jara sub level krengjak borno already year wise khlaine haikaba sanateke per month khlaine rang rohor tongo borbo kreni mano here OTT platform jekapon any ho khlaike belakena sabo nini or samo tom bo use khlai tonga binar copyright claim khlaine tei bo bini bothai bo mayang nai tei a bothai nung manai
Amroi OTT platform dakti rekti klai kwrwngsa ke belai kheno jakungnai asik da samung gila gila kokbor samung tongoi dong tongo fia buini da samung hain sayawile মানে লিগেল লিখে যত মা ফাইনে তারপরে অ্যাকসেপ্ট খাইনে আনলিগেলি ফাইনে তাও অ্যাকসেপ্ট খাই মানগ্লাক তো খাকলাই ইন্দ্রক ওটিটি প্ল্যাটফর্ম তমতে সাইমানা মুজুংমাকে সিনানি মুজুংমাকে आं माइ दादासे करनि मानो आं नासिंगे दङ एन्ड जतन बेलाखिना पाइपले हामबाय करनि दङ माइ एन्ड मा हांगे दङ बतम अबनो आनि भिडियो न निनि पालसनो रहर गंगा बेलाखिना जाखुनाय बा शेयर खालाय बेलाखिना जाखुनाय थाखले थैंक यू